أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، kwezi, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamina dakika 10 bahi au ntsashi hana yapvo. Yaani, ntsina za hawa hamba zindji. Sha leo, apvo nabuwa mbapvi harumwa internet. Samahani nyi wandru ukao nyihandza mno nidunge no, ika mdodjo wakati nindjiyao. Kaya iyo nde hali yahangu mi tsiluka ntsina amba wandru ukapvanu ngamdjuwa. Osi mi tsina, hindri, mi tsina wakati au ambition yokaya ndo fanya ndrongo tsa zila zo ka wandru piya wanidunge, no. Ami na Facebook yahangu, wandru wakao, yaani kati fanya direct, unikamba pviza commentaire, ngono zeze kheri, ngapvo wakao, u partage. Sha izo ndrongo wakao hena mndru ngufanyo ha namna yaonao. Donc, ili nisitsindriye point yo rane djandje harumwa i sujet, ukapvanu si wasaya, sisi objectif yahatru rangu mwando, baada raone ntsi yahatru indjao khatwari na mdjeo harimwa ze direct razifanya, surtout rangu 2019. Ngarihisio uka ngapvo responsabilité yahusu yentsi kokao ndiyo razaliwa, uka yeni mndru lona mbapvi za ndrongo yatsofanya mbapvi ya ushinda yasaidie ntsi kokao en réalité, ntsi yahatru ngiyo harimwa khatwari ndziro. Yaani, hale ridwamba ukaya ngapvo système yokaya pvake système dictatorial, yo sasanya wandru ze nkomia, wandru waenshi mafukara, wandru wadora mbiyo wetawa. Sha pvasa mndru ngono hama ze ndrongo wizo, pvasa inu ema ennemi, ema adui wa yentsi. Osa uno ukaya ngasi harimwa opposition yokaya, yaani ngaridjodjo hata ritsotolwa, yaani, ardhi ya Komori keka. Donc, harimwa situation hama nda izo, tsena, mndru yeka utundo ina mno wa Komori waenshio harimwa ulemengu. Ukaya mbeseo washashi ndo wadjuwao, ukaya pvanu mndru yeka pvondze, au mndru hazungulia harimwa ulemengu. Rabe kwa tsidji mndru ngena maesha hindrini, sha komba pvanu mndru yalaya, ngapvo pvayi, yaani ukashindo ubuje ndro. Parce que, mwayi pvendze kena mkini shawishi ukaringa mbaba haho ulo mwade, mdzadze haho ulo mwade, na djawo. Ke kutomba ulo niyo wahisa, wamba ri ngwandzo wapvehe mahala wende wafanye traitement, na pvo wanu ngamdjuwa ukaya mapesa yorenga mndru yende yafanye traitement, au yatsotowa mndru ukao nge harimwa shida. Yo mapesa mendji kokao yadjolaya, mndru yafanye investissement pvondze hama ndo wandru wadjina wafanye ze investissement kwa ze compagnie zindru. C'est-à-dire que ntsi yahatru bloquewa, namna kokao, pvanu walo pvondze, washindo wandru pvendru wehila, sha kwatsu bouger hata, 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 hasibabu nde namna hawelo ndziro ihondani, donc wandru wabloquewa pia. Yaani, en réalité, pvanu, bon, basi mpaka wandru watsodjihundra harimwa situation ndziro ndziro tsa ila, yo kaitsi kaitsi nge wandru wadwamba uka pvanu ntsi kaitsi sha pvanu, tsi yo udjo ka kekaya, yaani tsoba kigobo. Aka wanadamu neze système pia zibloquewa, wandru ngwaenshio harimwa taabu. Bahi pvanu ntsi yahatru ise bloquewa. Ntsi yahatru isa ngiyo harimwa khatwari. Sha eza nipveha pvanu, na iyo nde nukta muhimu yako nipveha pvanu, tsika udjanya nirihe daraki, omba pvahanu ntsi yahatru iliyo, nana ze nyakati zidjao, eka wandru wabaki oharimwa zinu mwindjo ka udja zitsindriye yapvo, uka ngapvo beya tsa linu, wandru tsa wanu, uka wandru wanu, wao ndo watsanga kabisa kabisa omwangamiyo wahe ntsi ya Komori, sujet ya Maore, pvoka wo ndi wandru discutio leo, donc ila hoka leo irengwa he namna ila, ndapvo esa rone hoka karitsi hindru. Ndapvo yaka ngasi, ndapvo esa rone hoka ngasina diplomatie ya mafitsi. Ndapvo rahisa radjulo kaya, yaani hama karitsu existe en réalité, eka wandru watsaha wadjuwe ya tafsiri ya daula. Donc, wandru nandzao, niwarihe jukumu, niwalaumu, holiho ndo mbapvi hanu rawaswili, beya la handani, ndele beya laho wandru wa siasa, waka Komori, waona ze ndrongo zadjiri le 24 mars, le 24 mars 2019, ze ndrongo zaka clair, wadhifu, ukaya pvapviri itrendwa idziro, sha widzi, sha tsuparo djiri en Afrique. Baada huyapvo, pvadjiri ze conséquences za handani, zahusu wo guguru. Ema politiciens pvokao, wadaza, wamba pvala sawa sawa, hasibabu nde mbapvi sa faida za kinafsia moza hao, wa kwadja réagisse e namna yaka ustahiki wa réagisse. Hama ndasi e namna ra réagisse dès le début, wala nde maadui wa handani wahe Komori pvokao ngamparo, o wa Komori pia. Ukaya, hena politicien, ila 2019, le 24 mars, mwamwona, yatsu shangaya, yatsu shemeza. Sha yadaza yafanya hama kapvatsi ndrongo zadjiri. Yatsu rongowa, yatsu disa. Sha hama mndru yandzo ya semfiani, ili yende yawangaliye, yadungane na mbaba Lokmani, yonde mbapvi yaunde mbapvi za profit zahahe. Ola adui mhuu wahe ntsi, wandru wao wa Komori, si wanadamu, yaani o wakati wahatru ya ulawa hunu ulemenguni, yaani kapvatsi mndru udjuwa, hama nde ne Qur'ani yahamba, إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Ena wakati si hena mndru kudjo urengwa ni malakul mauti, ukaya, o wakati wa hufa, o kodo tsaha maha wala mbwade. Sha ngamwandzo nipvehe e message iyo nyi wa Komori ukaya haina mndru wa siasa, haina mndru wa dini, haina mndru, samahani, mi ndo rumiye eka sontsi piya si wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haina mndru wa kisiasa, haina mndru pvokao, yaani, hakana mba ntsida, yokaya shemeze. Hadisi ya Mtrume swallallahu alayhi wa sallam ika clair: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وهذا أضعف الإيمان. Au moins, ze ndrongoo zadjiri Komori 2019, le 24 mars. Haina mndru pvokao hakana mba ntsaba ya hwamba mba ndrongoo holiho, nde shenka bwa. Nde ze twabiya mbi zadjiri, pvokao ze twabiya mbi zila, lahe na mndru mwendza akili. 2019, 24 mars, yatsufanya tamba ntsaba, sha yabaki ya normaliser situation, bahi wandru wa maadui wahe ntsi, awo hade ala handani, nde mapoliticiens wa ndrabo, watsufanya hata mba geste tsoka yontsi wakati daula yatru yakorengwa, yaka handiso rengwa mateka 2019, le 24 mars. Le nde ya la pvili, wasuya wahangu, nambiyao, wanama piya. Wakao namlirengo kaya, wo ndo wakangamane Komori, warenge Komori apvaha iliyo madjadju. Leo, pvatso mndru yakana mbapvi za fikira zoranganya yentsi yahatru, yatsona hata mba sha, yatsona hata mba uhara hapvo, esa ritso hindru. Parce que pvanu, okarike karika hindru irangu le 2019, 24 mars. Pvanu pvanu raka uranganyiwa. Bahi le nde ya la pvili, nde ma journalistes ya ndrabo. Walo harimwa wana réseaux sociaux, o wakati yentsi yahatru yarengwa mateka. O wanafiki wao ngari wadjuwao harimwa wana groupe, wana radio, na wana tsidjendeni. Pvokao, au début wakati yentsi yahatru yarengwa mateka, o wanafiki wao wado normaliser situation, ka pvala, ngapvo raisi yavotewa, pvala, yaani, wowo, baada waona ukaya paha linu paha, puhu linu puhu, wamba paha linu tsi paha, puhu linu tsi puhu. Wabaliya wana langage wa ndrabo, ngaridjao wanazidja, na pvo ezisikitishao, ema journalistes ya ndrabo, wanafiki wao. Wakati ntsi yahatru yarengwa mateka, wandiso para wandru wahele djamvi, we normaliser, we para mbaba Lukmani raisi, we wanazidja na ma journalistes wa ndrabo wala, no wana radio wa ndrabo wala, no wana télévision wa ndrabo wala. Na mwende mwatsahe rangu 2019, 2024, 2019, le 24 mars, mwatsaho wana zindrabo wala, ba wala wanafiki, wapeu, wala maadui wahe ntsi ya ukaya, wakati yaka ustahiki ke sontsi piya rika pvadzima, rishemeza nkodo kodo, rivukishe ntsi yahatru, wado ali ya dara. Na hindrini, tsidjipvala mndru ngudjo, na tapis rouge. Wado ali ya tapis rouge o widzi wa 2019 24. Nde ya la pvili, ndo wana ma journalistes wa ndrabo, wana radio wa ndrabo, wana télévision wa ndrabo, pvokao, wali ya tapis, wali ya dara, ye dictature, baada ze ndrongoo ndziro zadjiri ya yentsi wakati pvokao ze ndrongoo zika clair ya ukaya yentsi yahatru indjiya harimwa situation ilo ndziro. Le nde ya la raru, maadui wahe ntsi wadjuwe rôle ombapvi hanu ntsi yarema zinyakati zinu, ndo wanazidjana pvokao waono ezadjiri, waka wazalo wakati unu. Pvo tsi wandru waduhazi tsa wala, sha waono ezadjiri. Wadjirende ukaya wo kwatsina roho ya ukoza na zadjiri, wo kwatsina akili ya ukaya yione uka pvanu zinu mbi ngebidiyo ritsizikubali. Eka mndru kana ushinda yarongowe, mndru natsokoza, mndru atsikubali arohorwa. No wandru wakahwandisa horenda tsindru ntsini. Nde ya litso shashi la wanazidja. Raka ndo walo ho masiwani. Raka ndo walo harimwa ze réseaux sociaux. Wao no wakati ntsi yahatru yakahenda yatsi nde ntsi, she hitswa mbwani. Wandru wao, wabaki, warendwa wandru wokaya, wende wadwe miliyo wandru watsimbisa ye ntsi yahatru she hitswa pvontsi, wado henda wekanda wonao, we wavirilia, hata leo pvanu. Emaministri wa ndrabo. Baada heze voti za ndrabo zadjiri, ngwaona wanazidjana wendji wendao, wekanda wonao, we wapviaziza harumwa ze réseaux sociaux, we washangiria, wakati pvokao waono she kambwa shadjiri 2019, 24 mars, mwando wa urende ntsi yahatru tsi hindru, hata ipvanguhe. Pvanu politiquement ipvanguha. Entsi yahatru, yaani, pvanu karidja duka na mapesa, pvanu karidja duka matajiri. Sha, ala al-aqal, riduka na madhwamana, pvokao, wandru waheze ntsi zindrwadji, wado wastehi. Wakado djibaliya ndro. Washinda wado baliye sharafa shahe ntsi. Kati rakana Said Mohamed Cheikh, rakana Said Ibrahima. Ni wasa Hadji Mohamed Taki Abdul Karim. Wandru wakustehilwa. Wandru wokao, yaani, c'est pas possible mndru atsudja yarwariye, amande décision ya uso ministère de l'Intérieur ya Farantsa leo harumwa ntsi ya, harumwa Maore. Apvo nge, le beya la raru, la riwaswilisha pvanu, ndo wanazidjana, o wakati she kambwa shadjiri, waka djumwa hwenda weimiliya na ushangiria o widzi hau nika twamaya na unika confirmation wala wandru weba ze voti ukaya pvanu sisi ngasi ndanyi. Ha bahati bo wanazidjana ngo uleo, ngo pvanu hata leo. Namrenge stylo rouge mwandzi. Kudeta. Namrenge stylo wanazidjana, wanafiki wala, wala ndo wandru walo khatwara he daula, pvanu, ikitsoka pvanu ngi. Wanazidjana wanafiki. Waona ezadjiri. Apvo watsushemeza nkodo nkodo ke ntsi yahatru ngena mio sha wasazi duku. Na pvanu, wandru waka urenga ze indépendance. Mze Abdou Bakar Bwana, na wa wadunga apvo bwana Salim Himidi. Na wendji. Sa ukantsi ndo vumbu wa isimu ntsi djo diwaza. Wakati pvokao, waka waniye ntsi yahatru. Waka mabani yaho watoto wanu, walo harumwa ze réseaux sociaux, tsena walo harumwa ye daula, pvokao rangu 2019 wahimi, hahwaliya dara, o wandru pvokao, wandisa ho ranganya kabisa ntsi yahatru. Mabeya yayo mararu, mredjezo, beya la handani, nde mapolitisi, wadaza, hasibabu ndo wana faida wa kinafsia. Le beya la pvili, nde majournaliste ya ndrabo, pvokao mbali ya watoto na radio na télévision wa ndrabo, wakati ntsi yahatru yako tsimba itsi tsombwani, wate zitsoma pvadjani, tsi twadjote, waliya dara na tapis rouge, o widzi wadjiri 2019. Le beya la raru, ndo wanazidjana, wendo unoka wendji holiho ndo wanazidjana wabaliya ufikira za kinafiki, wadjoka mohao mohao. Hwende hurendwa tsi hindru, wanashe hao no wadzadze warenge waviolewa, wabaze matso wamba pvala kapvatsi ndrongo zadjiri. Sawa sawa, entsi yahatru wakati yaviolewa, yaranganyiwa wakati daraja ya hadju, wanazidjana pvokao, wadaza, wafanya mapvala kapvatsi ndrongo zadjiri, sha wabaki, ngwadingo urohoro hata leo pvanu, wedungana ne maministri ya ndrabo, ne maraisi wa ndrabo, warenge ntsi yahatru mateka, watriya shani daula yahatru. Wanazidjana wao. Namrenge stylo mwandzihe. Uka, c'est un poison contre notre pays. C'est un poison contre l'indépendance de notre pays. C'est un poison de demain, du futur de notre pays. Poison ilo ndziro. Pvanu, baadhwi yahanyu kamtsudjuwa ili mtimize. Enamna wakomori wataabihao. Tsi ndasi wasaya, alhamdulillah, ngasi wasaya ngarienshi ndo, alhamdulillah. Sha sisi, si karitsuenshi ndo, si karienshi ndo, bari habari ze, ndesi nda nafsi muzatu. Katsirenge video tsimonese no enyumba nienshiyo, na namna nienshiyo, ndjamba pvalo ngudjo Komori redje. C'est pas ça. Ubinadamu hindri. Rizalwa harimwa ntsi. Enge tsi nde ntsi iyo na Mnyezi Mungu karadjedjo kangasi pvanu. Halafu ike ze ndrongoo zidjiriyo harumwa yentsi, ne ze taabu zidjiriyo wa Komori, kezo ngazidjo bula mndru ya nshindo. Karitsu ya nshindo ze roho. Abe kwezi ungo ngari ya nshiyo, ngari lalao, ngari ndao hazi, sha karitsu ya nshindo. No wakati mndru ya nshiyo yao. Vous m'excusez, wallah. No, no, ndo namia. Enamna wa Komori wataabihao pvondze. Ntsuambo waka juzi Sudan, wandru wakahenda zimbiyo zi. Walo wanazidjana watiti waka ustahiki ke kwadjaka uroha harumwa entsi yawo. Sha pvatsoshwa. Eka mwa Komori mdjuwa enamna entsi yarema, ubaba hanu entsi yarema. Wadzadze hatru no wababa hatru weremwa ze mbwade no wana ndirema. Wandru walo wa obligé watowe des milliers, wa déplacer harimwa mbapvi za traitement za batani za stahiki traitement harimwa daula yatru. Ze lopitali za Egypte, ze lopitali za Dar es Salaam, imo ze lapi zidja wa Komori. Si karitsina mapesa. Mapesa yalangala undao. Ndo wa Komori warumwao nayi. Warumwao nayi harimwa entsi ya Farantsa. Ngwarumwao nayi, tsuka ya wadjilekeleze maesha, au wakena mapesa harimwa compte bancaire yao. Ngwarumwao nayi, wa unayi ula tsena, ngwendao. E mapesa yala, ngawesho, e mdzadze holo mwade, ne mbaba holo mwade, mtowe, na ola mndru ulo na nderema. Enge ngamdjuwao enamna wa Komori wataabihao. Au mndru yanambiyo kaya nyumeni pvanu, Farantsa, hono mndru mdzadze, Mkomori. Mndru mduhazi. Ngundjo harimwa bisi, yaani hari amba mkase, pas possible. Hakandza lawe matsozi, hako mlidjana. Emdzadze wo, ezi nzifu hindri. Wotsi mdzadze yadjo déplacer. Kadjo handza. Sha karitsina ntsi. Ndo wadzadze wa maha 80 na 70 na 90. Ngwa yimo, ngwapviro wezungulia. Na taabu na mashaka no samabisini kwatsudjuwa ngo kwafanya odje. Wasa ngwadjifiyao. Pvanu rangani. Hapvo ritsona ntsi. C'est pas possible. Mabeya yayo mararu namvumbuliya niyo, namubika ndawanu, tulinredjeze. Yarumba politicien ndrabo ya djuze ndrongoo zaridjiri ya 2019, 24 mars. Watsufanya tamba ndrongoo. Nde ma journaliste ya ndrabo, no wana radio wa ndrabo, wado waliya tapis rouge. Owidzi. Na apvo wakana mo waono. Shit, shit. Mbaba hanu ntsi yatru yarema. No wanazidjana. Wabaki wadingo ureme ya kotsi hata leo. Zitwabiya mbi zila, na we mabani hao. Mze Abdou Bakar bwana kabani hawa. Seshele mhuu wangu Abderemane Mkubwa, pvanu ngo wendji. Kapvo wa, wendji wafu dungwa hiwenzi. Uwatsukani na haya ho watoto wao leo, wapviro wenda wele ya dara, enamna ntsi yatru yaranga matika. Onge, yaani, en réalité, entsi yatru ngiyo harimwa hatwari, sha omwele mabeya yayo mararu, wadjuwe rôle nkuu harimwa wa mranganyiwa wa entsi yatru. Eka wapveze wafanye istighfara, wapveze waredjeyi wadjoka pvanu, eka karitsina ntsi yapvo, alisinga sina mba pvanu zarasiya. Sha owatsonga mba pvanu wasiya, ngwadjoka rudanga. Watsohonda mba pvanu wasiha, ngwadjoka rudanga. Ukaondo wendji. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.